naising tongma sal tini. Tini chini 19 tarik August 2025, chini 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khobjak. Tini chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya achaimani sal 117 tamo. Tini bini achaima salno rwgwi chwng chini Teliamura hospital o kwbangma rugirok tongo. O rugirokno Bubagrani achaimani salni twi chwng tini kisa aro misti, phol tai juice, twi, omo hai kheno chwng jotono chini 29 Krishnapur Bidhan Sabha khobjak leader rok bai chwng phaimani chini o jaga phai manjak khe chini borom gwnang Adi Sadhan Jamatia, chini Darshini W Tipra Motha khai miliwi chwng chini Bidhan Sabha ni bisingtwi khobjak chwng tini Teliamura hospital o distribute khainai phaio phol. Hingkha hingkhe obono uansugo sal kolokma chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya sudu Tripura o simiya, bo pura chini Bharat borsho o jotono bono sinio. Chini Bubagrani bisingtwi chini college wngthun, Rajbari wngthun, Nirmohol wngthun, kwbangmano chini laibuma, chini airport rogo kwbangmano bini twi sudu school college simiya, sara Bharat borsho simiya, chini London o phonto chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya sinijak tongo. Amoni bagwi chwng belai gorbo chini Maharaj Bir Bikramno, jotono bono hamjagwi tini bini achaima salno twinai bisi bisi o office office jekunu office rogo nai cake ralaio tai bini achaima salno rwgwi Tripura haste o bo bondo mani bo chwng. Hambai.